Lesson 110. 1. Puer est filius poetae. 2. Poeta pueris tabulas dat. 3. Pueri aquam portant, sed terram arare non amant. 4. Pueri ad insulam navigare desiderant, sed scaphem non habent. 5. In silva laborare non possum, quod bestias timeo. 6. Sine filiis agricolae, terram arare non possumus. 7. Pueris fabulas narramus. 8. Cibum aquamque desidero. 9. Pueri ad insulam cum nautis navigant. 10. Vir lunam videre non potest, quod in casa est.